Awungtang, Awungtang, kala Meizailung, Awungtang eina Meizailung. Nashina kavao khani sālaga, kathākwui lungli, ground lungli zangmihaolu, maningakha winner declare sāhaora. Zangkhareli mihaora. Chieina kathākwui lungli zangmihaolu, ningshilākra. Cho, Awungtang versus Meizailung, Awungtang versus Meizailung. Kathākwui lungli, ngareophungli zangmihaolu. Ishiwui Khangtuk Open hila haophok kahaina, lungsānlāk eina haophok kahaina, chieina nathumna individual support sākahai chilila, lungsānlāk eina support sāmida, khon choklaga support sāmilu kaji hi request sāna. Luira machu shoklāk eina pamsei ithum saikora. Akhon mashokakha luira machu mashokmara, kala Khangtukbing chila lungsāngda mangtukrarmara. Chieina Khangtuk lungsāngmeikhavai, akhon pangda shoksoyara. Cho. China, chilākna chi. Chieina shokphungki kajina. Hikathā akhon hi single shot eina shokphunga. Chili kathākwui ground alungli kakā sāhaira. Nashina kavao khani sālaga, kathākwui lungli, ngareophungli zangmihaolu, kala Meizailung pāshinala, kathākwui lungli zangmihaolu, ningshilāk haira. Nathumwui ngareophungwui, ngareokhavai, nathumwui hi angarān nangli kupaira chieina zangmipaihaora. Ningshilākra zangmipaihaora. Atam shaingasaksa, atam shaingasaksa. Team marākha walkover mihaora, chieina team shokkhavai kathākwui lungli zangmihaosa, kathākwui lungli zangmihaosa. Zangphok haira, chieina Awungtang versus Meizailung, Awungtang versus Meizailung, oni ni, na, akhon ni sālaga kathākwui lungli zangmihaosa, ningshilākra. Khangtuk vākhala lungsānpai leilei, anishi, ani hi 1-1 kahai. Yes, versus Mayon Mukshum. Anina ngatukteilāk, arātālāk eina ngatukda khaleina. Yaruina hi pangkahai support sāmi. Cho, cho. China chi, china chi. Oh. Songhai, songhai lei, songhai lei. Prize rupees 40,000, Lakpa Jisuru. Second prize rupees 30,000, Rinshang Shaiza. Raikongthat, Raikongthat. First prize hi rupees 10,000. Hunphun Luira Phanit 2024 wui donors bing aja chitheiluishitda lei. Peter Shansang Rukui versus Yuvraj Sonar. Anyway, hi mathāra ko, khangshek mathāra ko hi. Hi, yarui hi, yangki jino hi. Last call for Awungtang. Last call for Awungtang. 10,000, Doctor Pamza Lukham. Second prize, rupees 5,000, Onlung Rukhui. Laa Thumnuiwui first prize, rupees 35,000, Carlis Kushum. Second prize, rupees 25,000, Akhui L Shimray. Laa Thumnuiwui first prize, rupees 35,000, Carlis Kushum. Second prize, rupees 25,000, Akhui L Shimray. Lungchanla, Lungchanlawui first prize hi rupees 5,000, Zion L Shimray. Second prize, rupees 3,000, Vamthot Shimra. Third prize, rupees 2,000, Kachongsin Kaping. Lungchanlawui first prize hi rupees 5,000, Zion L Shimray. Second prize, rupees 3,000, Vamthot Shimra. Third prize, rupees. Choreography wui first prize hi rupees 10,000, Prem Likham. Second prize, rupees 7,000, Jahankhui Kapai. Third prize, rupees 5,000, Jahankhui Kapai. Choreography wui first prize, rupees 10,000 hi Prem Likham. Kala second prize, rupees 7,000. Third prize, rupees 5,000 hi ngarumlaga Jahankhui Kapaina donate sākhamina. Maphat ngayat, debate wui first prize rupees 5,000, Ayatpam Maninganba. Second prize rupees 3,000, T A Shatsang. Third prize rupees 2,000, Soyaphi Shaiza. Maphat ngayat, first prize hi rupees 5,000, Ayatpam Maninganba. Second prize rupees 3,000, T A Shatsang. Third prize rupees 2,000, Soyaphi Shaiza. Khamatuk Open wui first prize hi rupees, champion va hila rupees 50,000 samphangki kajina, hi Planet of Hope pāshina donate sākhamina. Runner up rupees 30,000, Among Zimik. Khamatuk Open wui first prize hi rupees, winner va hina 50,000 samphangki kajina. Hiwui aman hi Planet of Hope pāshina shokmina. Runner up rupees 15,000, Mashungram Shimrah. Second prize. Next li, Kusumthang versus Khuirei. Next li, Kusumthang versus Khuirei. Zeppa Kapharwui first prize hi rupees 5,000, Yaimei Raleng. Second prize rupees 3,000, Doctor Michael Kaping. Third prize rupees 2,000, Rayola Shaiza. Haola. Haolawui first prize rupees 7,000, Sorin Luikham. Second prize rupees 5,000, Chonchuilin Muirang. Third prize rupees 3,000, Doctor Urthem Shaiza. Indigenous Seed Competition, first prize rupees 5,000, Mukuimi Aungshi. Second prize rupees 2,000, Yardokhan Raleng. Third prize rupees 2,000, Ningreichan Shimrah. Megan Hills pāshina rupees 30,000 donate sāmi. Yuvraj Sonar na luihaina. Kala aruirui shimli eina Wangchan Kashungna tākatna. Tang khani hina arui mazangakha walkover mihaora. Tang khani hina arui mazangakha walkover mihaora. Kusumthang eina Khuilen. Arui open wrestling. Aja Hunphun Luira Phanit 2024 hi eco-friendly sālāk eina mayonkhavai da initiative saklāk eina khuida khalei hili Kansas City, US li khalei Mister John Fish Khuman, community activist and co-founder 350 KC, kala Rakmi Shaiza, founder Stitching Change, ani preikhani Hunphun Luira Phanit Organizing Committee li donate saklāk eina sāmida lei. Ishi Hunphunna hikathā initiative hili kathān sākhavai pheikar kakhui hili ani preikhanina than tutu eina ngachon khamiwui vang community mashong eina ningkashi phongshokda lei. Initiative hili yarui saikorana kakatom miserlu da poluishitli. Kala hithāda rānda khalei initiative eco-friendly phanit mayonda khalei hili katommida khalei Tribal Cool, Shim's Cafe, S2, athumbing hinala saklāk eina katommida lei. Tribal Cool hina ithum Khuiji ne. Yaruina pangkha kahomi sāni ne. Mashunga ne jida kaho, kayākha kahomi ne jida. Yuvraj Sonar versus Chingmeirong AS. Ani hi panglāk kahai yarkhok khani ne. Anina tukta khalei hi, ara tālāk eina tukta khalei ne. Yaruina pangkha kahomi sā. Ngahān, Reo Ngahān hi kuprada lei, games khani akha reolaga Somi Pam Vashum, President Raphei Katamnao Long, Khuira Yar Chiso Kashung, President Tangkhul Azei Katamnao Long, Khuira Wungnaothan Chithung, President Tangkhul Zingsho Katamnao Long, Khuira Varemang Raman, President Tangkhul Zingkum Katamnao Long, Khuira Khayaising Maza, President SANSA, Khuira Hubert Lunghar, President Thaiso, hibing hina special invitee sāmira, chieina akhamala atam chālāk eina yarui ithum rāzangmisersa kaji hi khangarā sāluishitda lei, akhama pung 10:30, pung 10:30 horzakdali ithumwui program hi haophok khavai sāsa, chieina yarui saikora ithum church shokhailaga pung 10:30li kharā zangmilu kaji hi organizing committee shong eina chitheikhamina. Akhamawui ngareongahān hi ithum ngaphat ngayat debate hi sāra, Haola trio hi leida lei, Lungchanla solo duet hi leida lei, kala khanao sāda choreography. Ngaphat ngayat Haola trio, Lungchanla solo maningakha duet, choreography. Hibing hi akhamawui ngareongahān singkaki kaji items bingna. Chieina yarui saikora atam chālāk eina pung 10:30li kharā zangmiserlu kaji hi organizing committee shong eina saklāk eina chitheikhami sāna. Rai khangatat, next hi Awontang versus Awungtang. Awontang versus Awungtang. Participant na Kathakwetwui alungli ground li rāzangmi. Ho, ho, cho. Jim ne je. Cho. Oh. Jada kha kyang bunga. Shunga ko je. Go de, go de, go de, go de. Jim ne je. Oh. Chingriwang! Chingriwang! Rinsalam! Rinsalam! Jim ko je, jada ko ji ko je. Hili theu ji ne, theu ji ne hili. Chu. Mashunghaiya je. Oh. Oh, cho, cho, cho. Hina ji theu pha. Ji, 50,000 ji, ji, ji. Nuna pha ta ji.